welcome back to my YouTube channel. Pini a-vlog ke lalo, Umrangso kejutdam video si paklang ponpo, lasi kadokave sitame kecheng kejut an nanglang noi. Tangte pangcheng lonang video le. So guys, non abangke thengthulo ya, non abangke kebar-etlo. Non gari arlo si dobomlo, non dambomlo. Lasi video kecheng pen kejut an nanglang noi guys. Jongsi lang mesen lo pulote, nanglitum subscribe iknon, lapen neli channel komat ne atum nanglut lapen subscribe kelang pulo tangte subscribe iknon. Lasi nanglang thorna video jongsi lang tak pulo tangte lake nanglitum nangning hanglo. Dia ekta arni turplang mahedi, puan camera ma checharve dia lo. Ate camera sitame puan camera quality pangme hira. Amatsi puan checharve. Non abangke Umrangso nanglelo yo. Lake ekdom Umrangso pirthe lo. Oh guys. Umrangso pirthe nanglelo non abangke. Ekdom pu ne lang side delo pu ne yo guys. Umrangso pirthe lo guys. Oh, pini first time lo dak ba. Po lasi nanglangdun ik thor noi. Non abangke dampo. Oh guys, lake Umrangso pirthe lo, non ne nangpaklang ponpo, chebo. Umrangso pirthe lo. Guys. Jo guys, Umrangso alang lake. Lo guys, ekdom jahaj kesolai lo ko. Yo guys, non ne athak kedam lok lo yo. Pu yo. Namhai Mohes lo. Yo guys. Non guys, pu athak lo yo guys, dam non. Upor tu thim kala. Jo guys, pu athak anta hu pu anta yo guys, lang do lang. Yo guys, non hapu indam po yo. Listen, ni ko. Sob lang ang silo. Lima. Puna lo ko. Sob ang sim ko ba se. Jongsi nanglitum jahaj chethapi pulote hedi, pu size pen damnang po. Non lahai sitame jahaj sitame dolo hadak. Nanglitum ticket ingthan nangpo lapen nanglitum ko-an ma ghonta solai nanglitum poisa abang pi nangpo. So pu ahin ke ekdom mane ingsam jir ya mane tomon do-o. Lasi lalo, lasi a-vlog abang neli kopane pading o-elo. Halahai sitame jahaj kedam tame nangtum theklongpo. Nangtum nangmesen pulo tangte vang-iknoi. Dak nangtum ticket ingthan-iknoi, lapen jahaj sitame un-an sitame nangtum chethap longpo. Neli sitame chethap-etlo. Neli non chethap-et pen neli vangthu-etlo. Kachethap do abang neli uthai abang uthai longledet athe mo phone kup sita jat na pu hedi. Amatsi neli uthai chejatlo. Non abangke achar pen sing supan paklang ronglo. Lasi ning ori noi pen non neli next sitame vangthulang, halaso ahut neli GoPro camera vanpo, halaso atum pensi nangpaklang. Guys, non abangke an chothupo pulo jo. Lasi an cho-et pen ke bar thupo. Athe heloving alam lang. Oh guys, memang kedam bo pulo guys, aduh beda.